Terus juga eh pileknya nggak kambuh teman-teman, sembuh alhamdulillah gitu. Tapi aku nggak tahu ya obat ini efek samping ke depannya gimana. Assalamualaikum teman-teman, balik lagi di channel YouTube aku. Hey Mega, apa kabar semuanya? Semoga selalu dalam keadaan sehat ya. Amin. Nah, teman-teman, di video kali ini aku akan bercerita tentang pengalaman aku yang memiliki batuk dan pilek bertahun-tahun. Nah, gimana sih proses penyembuhannya? Gimana sih kok bisa pilek bertahun-tahun gitu? Oke teman-teman, sebelum melanjutkan videonya, seperti biasa, aku minta bantuannya untuk like video ini, komen jika ada pertanyaan, dan subscribe, karena subscribe itu gratis ya bunda, ya teman-teman. Nah, serta aktifkan pula notifikasi loncengnya agar teman-teman tidak ketinggalan video terbaru aku selanjutnya. Nah, jadi pada waktu itu tahun 2020 ya, akhir tahun kalau nggak salah teman-teman. Jadi aku itu mengalami sakit, awalnya itu meriang, malam hari meriang ya. Terus juga pas besoknya itu langsung nggak enak tenggorokan. Tenggorokan, terus langsung pilek, pilek udah kayak gitu. Jadi suara aku tuh kayak sakit ya, kalau misalkan mau ngomong itu sakit, jadi nggak ada suaranya teman-teman. Pas kita lagi ngomong itu nggak ada bunyinya, maksudnya tuh gitu. Terus ya akhirnya aku batuk, batuknya itu batuk berdahak. Dan maaf ya teman-teman, dahaknya itu banyak banget. Dan akhirnya karena sakit ya, menurut aku sakit di tenggorokannya itu, akhirnya aku coba untuk periksa ke dokter dan dikasih obatnya banyak banget teman-teman. Pada waktu itu kan lagi musim COVID juga ya, tahun 2020. Banyak banget obatnya itu, ada 8 jenis obat, vitaminnya, obat-obatnya aku nggak ngerti, banyak banget ya dokter ngasihnya. Nah udah kayak gitu akhirnya aku minum lah, aku minum obatnya. Tapi teman-teman, nah apa namanya, si batuk aku itu nggak sembuh-sembuh teman-teman, nggak sembuh-sembuh. Itu batuknya masih kayak gitu. Jadi kayak apa ya, sakit gitu, nyesek banget gitu. Kalau batuk tuh karena batuknya sering, jadi nyesek gitu ke dada. Udah kayak gitu, kalau kena AC itu hidung aku tuh sakit teman-teman. Biasanya kan enggak, tapi kalau kena AC hidung aku tuh sakit kayak perih gitu, perih di sini tuh perih. Terus udah kayak gitu 4 bulanan, ternyata batuk aku tuh masih belum sembuh teman-teman. Dahaknya tuh masih, maaf, masih banyak banget. Dan akhirnya aku periksakan lagi ke dokter, eh, dan dokter bilang aku suruh ronsen, ronsen, ya disuruh ronsen paru-parunya. Jadi pas udah ya aku ronsen, ternyata si paru-paru aku tuh kayak berawan gitu. Dokter nanya, eh ini awalnya kenapa? Kata dokternya gitu kan. Aku bilang awalnya aku positif kena COVID. Nah, dokter bilang, oh iya emang efeknya kayak gitu kalau kena COVID. Nah, itu tergantung daya tahan tubuh kitanya. Jadi nggak apa-apa kok, cuman minum obat biasa aja ya, kata dokternya gitu. Terus ya udahlah, aku rutinin kan minum obat dari dokter itu. Yang penting antibiotiknya ini dihabiskan. Setelah habis, ternyata nggak ada perubahan teman-teman, maaf sekali nggak ada perubahan di aku. Dan akhirnya aku tuh kalau malam hari kalau kena AC gitu, batuk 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 terus-terusan ya, batuknya tuh ya sampai nyesek. Dan akhirnya suatu hari, suatu malam itu aku tuh, karena batuk aku tuh sering, jadi saking nyeseknya aku nggak bisa napas teman-teman, nggak bisa napas. Dan akhirnya malam-malam itu juga aku dibawa ke klinik sama suami aku, dibawa ke klinik. Dan akhirnya aku di klinik itu dirawat. Dok,
dokter dari klinik itu menanyakan gini, "Ibu, apakah ibu punya riwayat penyakit asma?" Karena waktu datang ke klinik itu keluhannya aku nggak bisa napas ya, sesak gitu. Napasnya kayak sesak banget pas dicek juga itu kena 83, 80-an, 80-an lah, 80. Dokternya itu mengdiagnosa aku tuh ISPA ya, saluran pernapasan gitu. Dan alhamdulillah setelah dikasih oksigen, aku dirawat di klinik itu 3 hari ya. Alhamdulillah mendingan nafasnya gitu. Tapi kalau batuk ya teman-teman, kalau batuk sama pileknya itu masih gitu. Ya, padahal udah cek darah juga di rumah sakit. Enggak, katanya nggak ada masalah apa-apa. Terus juga hasil ronsen aku tuh udah dikasih tahu ke dokter, oh iya nggak apa-apa kok. Kayak katanya gitu. Terus udah kayak gitu, udah nih aku keluar dari klinik itu, udah dirawat selama 3 hari. Aku batuk, aku pilek aku itu nggak sembuh-sembuh teman-teman. Malahan setelah aku dirawat, 1 bulan lebih lah, hampir 2 bulan, kambuh lagi teman-teman. Karena aku tuh masih batuk-batuk sama pilek, yang pileknya itu sampai ke tenggorokan lah teman-teman. Jadi cairannya itu sakit banget teman-teman di tenggorokan. Ada yang pernah punya sinus nggak? Nah pasti tahu rasanya itu kayak gimana. Sakit banget. Setiap pagi pasti pusing karena banyak cairan di hidung gitu. Apalagi ditambah batuk-batuk gitu ya teman-teman. Nah aku tuh pas aku pulang kerja malam, nyampe rumah itu sekitar jam 7, hujan-hujanan, akhirnya aku kambuh lagi teman-teman. Aku nggak bisa napas lagi, rasanya sesak banget. Karena aku batuk-batukan, batuk-batuk udah kayak gitu pilek, jadi aku sesek nggak bisa napas. Akhirnya besoknya aku langsung dibawa ke rumah sakit. Aku dirawat di situ sekitar 4 hari kalau nggak salah, 4 hari. Itu yang aku di sana dikontrol oleh dokter paru-paru langsung ya, paru-paru. Nah, dokternya juga, dokter di rumah sakit itu mendiagnosa aku itu ternyata ada asma. Ya, ada asma. Aku malahan baru tahu teman-teman kalau aku tuh ada asma. 1,5 tahun aku baru sembuh. Batuk aku baru sembuh, aku udah nggak batuk-batuk lagi teman-teman. Setelah itu yang parah itu adalah sinus aku kambuh itu udah 1 tahunan ya, 1 tahunan. Akhirnya aku beralih dokter dari dokter spesialis paru ke dokter THT ya gitu. Jadi ketika pertama kali aku kontrol ke dokter THT itu menyarankan aku untuk cuci hidung. Cuci hidung 1 hari itu 3 kali. Jadi pagi, siang, dan malam. Nah, aku cuci hidung rutin dan akhirnya eh, mendingan cuman 2 hari aja teman-teman. Setelahnya ingusnya banyak, malah makin aktif gitu. Kata dokternya kalau misalkan tidak ada perubahan, datang lagi kasih obat semprot gitu. Jadi nggak buat cuci hidung lagi. Jadi obat semprot gitu. Karena aku waktunya nggak ada juga ya. Dokternya adanya di hari kerja gitu. Ya aku juga kan orang kerja dan akhirnya aku milih ke obat herbal, teman-teman. Jadi aku beli obat herbal nih obatnya. Ini nggak ngerti obat dari mana gitu, bahasa apa ya, obat Cina. Ini isinya 3 kapsul ya teman-teman. Kayak gini obatnya. Aku udah capek banget sih sebenarnya ya nyari-nyari obat sinus, obat herbal. Kalau misalkan ke dokter juga ya sama aja gitu. Obat-obatan terus aku takutnya ginjal akunya gitu ya teman-teman, efek samping ke depannya gitu. Akhirnya aku ketemulah obat ini. Aku minum obat ini aku minumnya 2 kapsul 1 hari. Dan aku minumnya itu sebelum tidur. Kenapa aku minumnya 2 kapsul? Karena ini efek di aku tuh ngantuk teman-teman.
Dan akhirnya kalau misalkan aku habis minum obat ini tuh, eee, kalau malam hari ya udah jadi gampang tidur gitu, paginya enak, badannya enteng gitu. Terus juga, eee, pileknya nggak kambuh teman-teman, sembuh alhamdulillah gitu. Tapi aku nggak tahu ya obat ini efek samping ke depannya gimana, cuman aku ya karena aku udah capek nyari obat-obatan yang cocok, yang seperti apa gitu. Alhamdulillah obat ini cocok di aku. Bawaannya lapar. Kalau buat aku ya, kalau buat aku nggak tahu kalau misalkan di teman-teman, dan aku ini udah habis 3 botol. Aku minumnya nggak rutin teman-teman, nggak. Aku takut ya kalau misalkan obat-obat herbal juga kayak gini juga, aku takut kalau misalkan diminumnya itu setiap hari rutin gitu, nggak. Jadi aku kalau misalkan mulai kambuh aja lah, sinus aku kambuh, ya aku minum obat ini gitu. Ya minum, aturannya sih minum obat ini tuh pagi dan malam. Setiap minum itu 2 kapsul ya. Seherbal-herbalnya obat juga mungkin ada bahan kimianya ya. Jadi aku mikir enggak lah gitu. Oke teman-teman, segitu aja review dari aku. Semoga membantu dan review-review cerita dari aku ya, pengalaman aku. Jangan lupa bantu like, komen, dan subscribe, serta aktifkan notifikasi loncengnya agar teman-teman tidak ketinggalan video terbaru aku. Terima kasih, semoga membantu ya teman-teman. Dadah, sampai jumpa di video selanjutnya.